membru Parlamentu husi bankada PLP alerta governu atu toma atensaun ba kondisaun estrada ne'ebé aat hosi suku Loilubu to'o suku Samalari, munisípiu Baucau, tanba difikulta komunidade sira-nia movimentu. Deputadu bankada PLP, Helder Freitas, levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 28 fulan Abríl tinan ne'e. Deputadu ne'e haktuir, iha semana kotuk nia parte halo kontaktu direta ho komunidade sira iha suku rua ne'e. No sira preokupa tebes kona-ba estrada ne'ebé ho kondisaun aat, hodi difikulta tebes komunidade sira lori sira-nia produtu lokál ba merkadu. Iha semana kotuk ba, ha'u kontaktu elektorál iha suku Loilubu no suku Samalari, postu Baucau Vila, dada lia ho komunidade suku Samalari. Liuliu sira-nia preokupasaun maka estrada. Estrada husi suku Sesal ou suku Samalari, postu Baucau Vila, mós ba liga suku Makalaku, postu Quelicai. Estrada ida-ne'e difikulta ba ita-nia komunidade. Liuliu ita-nia komunidade sira lori ho sira-nia produtu atu mai merkadu. Kuandu tempu udan, kareta la tama, sira-nia produtu ne'e estraga tiha de'it. Hodi ida-ne'e mak ha'u hato'o iha ne'e. Aleinde ne'e, estrada diresaun husi Dili ba Baucau, iha parte laletek Stadion Manatutu nian, monu kuaze fulan ida ona, maibé ladauk iha manutensaun. I segundu ha'u husu, husi Dili ba Baucau, estrada ida iha kedas estádiu, go lapangan Manatutu, nia sorin kedas iha kedas laletek leten. Estrada ida-ne'e monu tun tiha ona. Kala fulan ida ona, monu tun tiha ona. Se bele karik, taka netik ho rai-henek ka rai-mutin ida. Se lae, ida-ne'e iha kedas kurba mate, kuandu motorista sira kuandu la dún kontrola, nia bele hasoru malu ne'e bele kareta mós bele baku fila. I terseiru. Reportajen Letícia de Jesus, Televizaun Timor Post.